Routernya udah hidup, cuma kita agak tunggu sedikit bang. Kalau udah kita hidupkan powernya, mini PC-nya, kita agak tunggu sekitar 5 menit. Nah, tapi itu udah paling maksimal. Sebenarnya dari 2 menit saya kayak lebih komputer. Oh iya ya. Udah ada standby semua. Yang standby udah standby, udah kita col semua, udah kita col. Nanti contohnya kan datang apa ya bang? Pengunjung. Contohnya dari dia pengambilan dari pabean. Coba dekat tuh yang ini pabean. Nah, dia kan keluar tiketnya. 12. Nah, dia ke sana, contohnya duduk di ruang tunggu kan? Iya. Contohnya customer yang lain ngambil lagi cukai. Nah, ini kan B04, B14. Iya. Terus yang mau ke informasi, yang berurusan dengan informasi juga. Nah, setelah nomor ini udah keluar bang, orang udah ada antrian, pasti papan tombol ini, yang tombol panggil ini bang,